Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха», хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа. Аҳәынҭқарра аргылараҿы аҵарадырра ихадоу аинститутқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Избанзар, иара ахаҭабзиара аҳәынҭқарра ԥхьаҟатәи аԥеиԥш хымԥада ианыԥшуеит. Убри азоуп аҵарадырра аусхкаҿы еснагь аҿыцрақәа заларгало. Ауаҩы раԥхьатәи адыррақәа ахьиоуагьы ашкол аҿоуп. Абар, 2017, 2018-тәи аҵарашықәс ахыркәшарахь инеиуеит. Иаамҭоуп уажәшьҭа алкаақәа рыҟаҵара. Аҵаҩцәа раԥхьаҟа аԥышәарақәа рзыԥшуп. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны аҵаратә процесс шымҩаԥысыз, иарбан ҿыцрақәоу иалагалаз, иҟоума алҵшәа бзиақәа, аҵарадырра аҩаӡара шьҭызхырц иарбан алшарақәоу иаԥҵаз, ажәакала, азҵаарақәа рацәоуп. Урҭ рҭак аҟаҵаразы иахьа ҳара ҳастудиахь иааҳаԥхьаз асасцәа шәсырдыруеит. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа. Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҭаацәаратә комитет ахаҭарнак Цира Габниа. Иара убас ҳара ҳдырраҭараҿы иҟоуп аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Ченгелиа, Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ ааӡара аҟәша аиҳабы Ада Ануаԥҳа. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Ишысҳәаз еиԥш, абар аҵарашықәс ахыркәшараз иаанхаз аамҭа зынӡа имаҷӡоуп. Уажәшьҭа, нас, иҳәар ҟалоит, дызусҭазаалакгьы аԥышәарақәа ҳарзыԥшып, анаҩс иҟаҳҵап алкаақәа, аха сгәы иаанагоит уажәшьҭагьы аҵарашықәс шымҩаԥысыз апроцесс ҳалацәажәар иаамҭоуп ҳәа. Нас ус анакәха, изеиԥшрааз сынтәатәи аҵаратә процесс, ишԥамҩаԥыси иара, иҟоума аҽыԥсахрақәа? Людмила Родион-иԥҳа, ҳалагап шәара шәыла. Ахыркәшамҭахь инеит 2017, 2018-тәи аҵарашықәса. Ари аҵарашықәс иалагӡаны имҩаԥаагоз ҳаусхкқәа зегьы зызкыз, ари нахысгьы изызкхо, Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы аиааира агара 25 шықәса ахыҵра арыцхәоуп. Аҟәа ақалақь иаҵанакуа ашколқәа рҿы аҵара иалагеит цәыббрамзазы 7915-ҩык аҵаҩцәа. Аҵарашықәс алагамҭаз иара убас арҵаҩратә еилазаара, ақалақь рҵаҩратә еилазаара аилацәажәара инақәыршәаны иалагалан аиҭарҿыцрақәа сҳәар иашамзар ҟалап, аха иҿыцу аидеиақәа аԥсҭазаара раларҵәара, ашколтә ԥсҭазаара раларҵәара. Маҷк игәыгәҭажьны иҟан апрофильтәи, апрофильтә ԥхьатәи арҵара. Ари азҵаара иахьатәи аамҭа азыҳәан даара акрызҵазкуа зҵаароуп. Ҳара аамҭа хәыҷык иҳацәцацәеит, уи мзызқәас иамоушәа шәаргьы ижәдыруеит, зегьы иаадыруеит аҵараус аҳәынҭқар ашьақәыргылараҿы заҟа ихадароу, уи уаҵәтәи ҳԥеиԥш, ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш зегьы знапы иану, арҵара аус иаҿу ауаа роуп, еиҵаҳааӡо аҿар заҟа дырра ҵаула рыманы, ауаҩра рыланы, патриотизм рыланы иаҳзааӡо, убриаҟара иӷәӷәахоит ҳҳәынҭқарра. Ари азҵаара, апрофильтә рҵара азҵаара иахаҵгылеит ашколқәа, ақалақь школқәа зегьы, еиҳаракы ирацәаҩны аҵаҩцәа ахьҭоу, уи 10-тәи абжьаратә школ, аҩбатәи абжьаратә школ, аԥшьбатәи, ахәбатәи, афбатәи, 14-тәи, арҭ ашколқәа рҟны еиуеиԥшым амаҭәарқәа рзын инарҵаулан амаҭәар аҵара, иара убас апрофильтә рҵара алагалоуп. Иара убас ҳара аԥхьаҟа ҳалацәажәо сыздыруам, аха абри арҵара аус, иарбан усзаалакгьы асистема амазароуп. Ҳарҵаратә процессгьы системак аманы иахьа иҟаҳҵо, уаҵәы иацҵо, уаҵәашьҭахь иацҵо ҳҿынаҳамхар ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Избанзар, аамҭа ҳацәцеит, аибашьра ашьҭахь иҳацәгәыгәҭажьхаз аӡә дрыцҳаҳшьеит, аӡәы иҟаиҵаз ҳамбазшәа иҟалеит, ахәыҷқәа рҭаацәа рыԥхеит, аԥсҭазаара уадаҩын зҳәаз еиԥш, арҵаҩцәагьы рҭагылазаашьа зеиԥшраз жәдыруеит. Убри апроцесс хәыҷык ҳазалымҵӡакәа ҳааиуашәа усшәа ҳаҟоуп, аха зегь акоуп, сгәы иаанагоит, есышықәса хәыҷы-хәыҷла ирӷәӷәо, ирӷәӷәо арҵаратә процесс аконтроль азура ҳарӷәӷәар, нас алҵшәақәа анашьҭуа иалагоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Медеиа Иван-иԥҳа, крацышәҵарц шәҭахызар абри аганахьала? Абри аганахьала иацысҵап сара аҵара аминистр аганахьала. Ари аҵара шықәса иҭагӡаны, имаҷымкәа агәаҭарақәа ҟаҳҵеит. Игәаҭан Очамчыратәи ашкол-интернат аҵара аҩаӡара, игәаҭан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат, нас Аҟәатәи аинтернат ҳәа ҳзышьҭоу, игәаҭан абас еиԥш иҟоу амаҭәарқәа, биологиа, географиа, химиа рыҩаӡара аҳаракыра гәаҭан араионқәак рҟны. Алкаа ҟаҵоуп, дук мырҵыкәа ҳаилацәажәап ҳәа абас агәыӷра ҳамоуп. Убри инамаданы, исҳәарц исҭаху, ус имаҷымкәа ашықәс иҭагӡаны имҩаԥаҳгеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Родиона ишылҳәаз еиԥш, ари ашықәс иазкуп аиааира амш 25 шықәса ахыҵра. Аха исҳәарц исҭаху, раԥхьаӡа акәны сынтәа ихацыркуп абас еиԥш иҟоу аинтеллектуалтә еицлабра «Нарҭаа» ҳәа изышьҭоу. Ари ҳара Жәларбжьаратәи хеидкыла «Алашара», Муса Екзеков напхгара ззиуеи аҵара министри ҳаиланы, иаарласны абарҭ мышқәак ирҭагӡаны ҳалагоит ари аинтеллектуалтә хәмарра ахԥатәи атур. Даараӡа ахәыҷқәа интерес ду аҵаны аҽазыҟаҵара иаҿуп. Ҳгәы иаанагоит иҳақәманшәалахап ҳәа, шәаргьы зегьы шәааҳаԥхьоит, шәахьаҽны иҳамоуп, агәыӷра ҳамоуп. Абри имаҷымкәа иҟаҳҵаз аусмҩаԥгатәқәа зегьы ҳрылымгаӡац. Аха абри мызки-ҩымзи роуп инхаз, аха абарҭ амызқәа иҭагӡаны имҩаԥаҳгароуп ашкол хәыҷқәа аҭҵааратә конкурс, ашкол хәыҷқәа рыҭҵааратә усумҭақәа рконкурс. Ари аконкурс иҭанакӡоит абас еиԥш иҟоу амаҭәарқәа: абиологиа, физика, химиа, географиа, Аԥсны аҭоурых, аԥсуа фольклор. Еиҿкаауп аексперттә гәыԥқәа. Аексперттә гәыԥқәа рыҩаӡара даараӡа иҳаракуп, избанзар ара ҳара ҳаарыԥхьоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа, ҳнаука, ҳакадемиа, урҭ иалахәу ахеидкыла, урҭ рхаҭарнакцәа ааҳаԥхьоит, избанзар иара тема цыԥхьаӡа ауаҩы иҭиҵаароуп, иагу, иабзоу иҳәароуп, алҵшәа бзиа амазаргьы, убригьы азнагашьа имазароуп, абас анаука ахьарԥшра азыҳәан абас еиԥш иҟоу аицлабрақәа мҩаԥаҳгоит. Арҵаҩцәа убри рхы шԥаладырхәуеи, ишԥарыдыркылои дара? Арҵаҩцәа. Арҵаҩцәа рыда ас еиԥш аконкурсқәа зыҟалаӡом, избанзар даараӡа аџьабаа рыдырбалоит аҵаҩцәа, иара абри исследовательски аҭҵааратә моментқәа аныҟоу арҵаҩы ида уи узыҟаҵаӡом. Агәыбылра дзыркуа, абзиабара амаҭәар дзыркуа арҵаҩы иоуп. Да, амҩагьы иқәызҵо арҵаҩцәа роуп. Урҭ иҵегьы анаҩс ҳаицәажәараҿ иацаҳҵоит, нас хымԥада имҩаԥыжәгеит амаҭәартә олимпиадақәа, ибзианы иаадыруеит. Урҭ иҵегьы ҳрылацәажәоит. Уажәы еилыскаарц сҭахуп, сынтәа заҟаҩык аушьҭымҭацәа ҳамада, урҭ рахьтә амедалла заҟаҩы алгода? Иҭабуп. Сынтәа иалгоит 27 000-ҩык инареиҳаны зынӡа ашкол хәыҷқәа. Урҭ рахьтә 1897-ҩык аушьҭымҭацәа ҳауеит ари аҵара шықәс иҭагӡаны. Медалла иалго ҳәа сынтәа рхыԥхьаӡара даараӡа имаҷуп, ҩыџьа роуп макьаназын иҳамоу. Уи зыхҟьаз, нас, агәаҭаратә усурақәа араионқәа рыҟны иахьымҩаԥысуаз, убри амедал аҩаӡара аҟынӡа изымнаӡеит арҭ аҵаҩцәа, аха урҭ ԥшьба-хәба ҳәа, нас, иалгартә аҭагылазаашьа роуеит. Ҵыԥх иҳаманы иҿырԥшны иаҳгозар, 11-ҩык амедал иалгаз ҳаман, ҩышықәса иҭагӡаны 11-ҩык, 11-ҩык ҳаман, аха сынтәа нас абас аҭагылазаашьа ҟалеит, хәба-хәба ҳәа иалго, урҭ рыҩаӡара ҽакуп. Хәба-хәба ҳәа иалго ҵыԥх иҳаман 60-ҩык рҟынӡа. Сынтәа ари ихыԥхьаӡара макьаназы ус инықәырԥшны ауп ишҳамоу азыҳәан, аԥышәарақәа аныҟоу арҵаҩы нас ихәшьарақәа иԥсахуеит, иаҳа ибзиахарц, ибзиахартә илшоит азыҳәан, ҳаздырӡом макьана уи азыҳәан. Абас еиԥш ала ҳалгоит нас. Еилкаауп. Уажәраанӡагьы ҳалацәажәон амаҭәартә олимпиадақәа, нас, иаадыруеит зегьы ашықәс иалагӡаны урҭ аолимпиадақәа мҩаԥыжәгоит. Сызҵаарц исҭаху, абри, нас, егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, абри аолимпиада зхалазырхәуа аҵаҩцәа рдыррақәа ииашаҵәҟьаны изеиԥшрои? Рхы шԥаадырԥшуеи олимпиадақәа рҿы? Насгьы иара абарҭ олимпиада амҩаԥгарагьы асистема шԥаҟоу, иԥсаху ҳәа акрыҟоума? Аҭак зегьы ҟашәҵарц шәылшоит. Ну, олимпиада хеетапкны имҩаԥысуеит. Актәи аетап ашкол аҿы имҩаԥысуеит, аҩбатәи ақалақь, мамзаргьы араион аҿы имҩаԥысуеит, ахыркәшаратә ахԥатәи ареспубликатә маҭәартә олимпиада. Уи аҵара аминистрра имҩаԥнагоит. Аҟәа ақалақь атәы ҳҳәозар, сынтәа иҿыцны ҳәа иҟаҳҵаз, маҷк иаҳа абри аолимпиада иалахәу ахәыҷқәа зегьы рдырра еиҳа еиҳазароуп, абри ашкол программа инахыҳәҳәаны иҟазароуп. Ираҳҭо адҵақәагьы убыс алогикатә хәыцра зҭаху дҵақәоуп. Убри ҳазхәыцын, ашколқәа рахь ҳара аҵара усбарҭа аҟны иҳамоу аметодистцәа ишьақәдыргылеит маҭәарцыԥхьаӡа адҵақәа. Урҭ адҵақәа ашкол ахь инаҳашьҭит, урҭ адҵақәа рыла имҩаԥаагеит ашкол аҿы. Уи аамышьҭахь, нас, ҳара имҩаԥаҳгеит ақалақь аҿы. Уажәшьҭа ашколқәа рахьынтә иааиз ахәыҷқәа ҵыԥх аасҭа маҷк рхыԥхьаӡара еиҳа еиҵахеит. Ҳара ҳҟынгьы аиааира згаз ҵыԥх аасҭа уахәаԥшуазар, иааиз рҟынтәи, ну, ихынҳәыз, уахь ареспубликатә олимпиадахь изымцаз рхыԥхьаӡара иаҳа имаҷхеит. Ус анакәха, ахаҭабзиара иаҳа маҷк ишьҭаҳхит. Ари зегьы ҳгәы иахәеит, аметодистцәагьы саргьы, избанзар шьаҿак, ахаҭабзиара аҳаракрахьы шьаҿак ҟаҳҵеит ҳәа ус сгәы иаанагоит. Ареспубликаҿгьы хар рымаӡамкәа рхы аадырԥшит Аҟәа ақалақь аҟынтә иалахәыз, аиеи. Аҟәа ақалақь аароума актәи аҭыԥ згаз? Аиеи. Хыԥхьаӡарала аиааира згаз Аҟәа ақалақь ашкол хәыҷқәа роуп. Ада Валикәа-иԥҳа, шәара шәышкол аҿгьы имҩаԥысуан ари амаҭәартә олимпиада, шәышкол аҟынтәи ирацәаҩыма зхы алазырхәыз ахәыҷқәа, насгьы иарбан маҭәарқәа иаҳа рыҵакгьы рхы зладырхәыз? Ҳара аурыс школ, ахԥатәи аурыс школ, ҳхәыҷқәа даара активла рхы аладырхәуеит аҭоурых, аԥсуа бызшәа, географиа, математика, даара алҵшәақәагьы бзиан, агород аҟынгьы алҵшәақәа бзиан, ареспублика аҟынгьы рхы аадырԥшит ибзиан. Актәи атур, ашколтә тур ҳа ҳҟны имҩаԥаҳгеит, нас иаҳзаарҭиз ала, нас аҩбатәи атургьы ҳашкол аҟны имҩаԥаҳгон, ахәыҷқәа даара ргәы иахәан иаауан, олимпиада рхы аладырхәит, адҵақәагьы усҟак ицәгьамызт, нас ахәыҷқәа заанаҵ ирдыруан зхы алазырхәуаз, рҽазыҟарҵон, арҵаҩцәагьы даара ирыцхрааит ҳәа сгәы иаанагоит, рҽазыҟарҵон, убри аҟынтә алҵшәақәагьы бзиан. Еилкаауп. Ҳаизарц сҭахуп даҽа хырхарҭак ахь. Ашкол хымԥада еилкаауп, уи арҵаҩцәа роуп уаҟа ихадоу, ашкол аиҳаб аиҳабыра ҳаиҭазыхынҳәуеит, нас иацаҳҵоит. Аха ашкол иадҳәалоуп хымԥада аҭаацәагьы. Аҭаацәа роуп, нас, ахәыҷқәа ахылаԥшра рызҭаша зегь раԥхьаӡагьы инаргыланы, аха ашкол аҿы ианнеилак, уаҟа аҭакԥхықәра зду арҵаҩцәа роуп. Ҳаамҭазы шәара ижәдыруеит, нас, классцыԥхьаӡа иалырхуеит аҭаацәаратә комитет, анаҩс ашкол аҿгьы иҟоуп зегьы еицырзеиԥшу аҭаацәаратә комитет. Абарҭ аҭаацәаратә комитетқәа аус шԥаруеи? Иарбан усу дара инарыгӡо, изҿуи, арҵаҩцәеи дареи еимадоума? Ҵира, шәара иахьа аҭаацәаратә хеилак, нас, рхаҭарнакуп ара ҳдырраҭара шәахьалахәу, еилыскаарц сҭахын, иарбан усқәоу имҩаԥыжәго аҭаацәаратә хеилак? Жәаҳәарада, нас, ашкол еилкаауп, уа апроцесс зегь раԥхьа иргыланы аҵарадырра апроцесс, аха аҵарадырра апроцессгьы, ааӡара апроцессгьы, хымԥада, еснагь еидҳәалоуп, еидыхьшьысгьы ирымои. Еилкаау акоуп, аха даҽазныкгьы иаҳҳәалароуп, избан акәзар, ахәыҷы есааира аамҭа ԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа, ашкол аҿгьы, дара ахәыҷқәагьы, дара уаанӡа ԥсабарала ишьҭыркаауадагьы, иахьа убасҟак атехнологиа рацәоуп, ахәыҷқәа дара ироуа еиуеиԥшым адыррақәа, аинтернет алоума, дара зегьы ижәдыруеит, усгьы изкым, ателефон зкым уаҩ дыҟаӡам, еиуеиԥшым акультурақәа рбара зынӡа ирзымариахеит. Убарҭ акультурақәа еиуеиԥшым, урҭ аӡәгьы, ишԥашәасҳәари, ираӡаны аӡәгьы ирыдигалаӡом. Дара ирылшоит ирласны аԥыхьашәара, аха дара ахьымӡара ауеит, Владимир Аҵна ари иҳәашьа абрыцкала икылхны ирызрыдкылаӡом, акы дара рышықәсқәа, рышықәс изҭагылоу, ҩбагьы апроцесс цәгьала иласны ицоит. Убри аҿы ааӡаратә процесс иахьа аинтернет даара ирацәаны ахәахьы иагоит. Убас еиԥш аҭагылазаашьа аныҟоу, арҵаҩы даара агәнаҳарақәа даҵаҳҵар ауеит. Сара арҵаҩы иду аҭакԥхықәра дуӡӡа уи азоуп, арҵаҩы еснагь иԥшьоу уаҩны аҳракыра дуӡӡаҿы дыздыргылоз, иахьагьы дызҳаргыло, убранӡа иҭакԥхықәра дууп. Аха аамҭа убас иҟалеит, арҵаҩы иахьа убри иҟоу, ишԥашәасҳәари, апроцесс ицо иҽҭеигӡаратәы зегьы дрыхьӡо иауӡом. Убри аҟнытәи иахьа зегьы раԥхьагьы аҭаҳцәареи арҵаҩцәеи русеицура зегь раԥхьа ицәырҵуа убас иҟалеит. Убри аҟнытәи, избан акәзар, уаанӡа иаҳа ҳгәы ҭынчын, ахәыҷы ашкол ахь даҳшьҭит, ҳгәы ҭынчуп. Иахьа уи еиԥш агәҭынчра ауӡом, аха уи иаҵанакӡом арҵаҩы инаигӡо ифункциақәа даҽакала дрызнеиуа дҳамаму, ҳарҵаҩцәа раҳаракыраҿы ишыҟоу иҟоуп, аҭакԥхықәрагьы ирыду бзиаӡаны еилыркаауеит, иазнеиуеит, аха аҭагылазаашьа убас иҟоуп, рымч еибырымҭар, апроблема дуқәа алҵуеит. Убри аганахьала, ииашаҵәҟьаны убас ицоит, уажәшьҭа арҵаҩцәа еиҳагьы ҳара ҳрывагылар акәхоит, избан акәзар, акы, ахәыҷқәа уажәы ақалақь аҿы иаҳгозар, да, ақыҭарақәа рҿы еиҳа хәыҷык даҽакала иҟоуп, избан акәзар, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡарагьы акраҵанакуеит. Арҵаҩы акласс аҿы уажәы иаҳҳәап, 30-ҩык, 40-ҩык ахәыҷқәа ахьтәоу, арҵаҩцәа ирцәыуадаҩуп, уи акласс ахантәаҩ лоума, адиректор лоума, лассы-лассы ашкол агәашә иҭало ибоит, урҭ зҭагылоу, уи секундк сара аӡәгьы дхьасыршшоит ҳәа исҳәаӡом, убрахь аныҟәарақәа еиҳа ихҭаҳкижьҭеи избоит, хҭацәык секундк ирымаӡам арҭ арҵаҩцәа. Ушьҭа шәара аныҟәарақәа лассы-лассы ҳнеиуеит, шәҳәеит, ашкол аҿы убраҟа иҟашәҵо ҳзеиҭашәҳәарц сҭахын. Абас апроблемақәа, нас, еснагь иҟоуп апроблемақәа, абри ааӡараҿы ҳхәыҷқәа наҟ-ааҟ иҳабжьакны аҭакԥхықәрақәа рыцеиҩаҳшап ҳәа, 10-тәи ашкол аӡбахә сҳәоит, избан акәзар ыҟоуп, ари аҩыза хаблагьы еиҿкаауп, аха убыс иара аиҳабыра раԥшьгарала аҭаҳцәара ркомитет, аҭаацәа ркомитет аҿы аизара ҟаҵаны ҳаилацәажәеит, иҳазҵааит, ишәылшои, ҳара иҳалшо абри ауп, абра шәҳавагылар ҳҭахуп, еснагь шәҳавагылоуп, аха ишәылшои, иҟаҳҵари ҳәа абас ҳаицәажәо ҳаналага, даргьы раԥшьгарала ҳаргьы ҳақәшаҳаҭхеит, иҳаӡбеит, ишԥасҳәари, лассы-лассы ҳашкол аҿы ҳнеиуа, Нас аиҳабыра классқәа рҿы иаҳҳәозар, уажәы иаҳа ипроблемоу ахәыҷы адуреи ахәыҷреи дырбжьагылоуп азыҳәаны ипроблемақәа рацәоуп. Убраҟа ашкол, иаҳҳәап, ачага ирхома, акласс аҿы ихы шԥамҩаԥиго, абарҭқәа рҿы лассы-лассы ҳарбо, ахәыҷқәа ҳарбо иалагар, арҵаҩцәеи ҳареи ҳусеицушьа иаҳагьы ибзиахоит, ахәыҷқәагьы убри акала ирыхәоит ҳәа абас ҳгәы иаанаган, ҳаргьы ҳақәшаҳаҭхан, убри еиԥшгьы ҿыц ԥшьгароуп ҳәа сгәы иаанагоит, аӡәгьы мап ацәимкӡеит, аҭаацәагьы. Илассы-лассы абас амҩаԥгара ҳаналага, сгәы иаанагоит, убри ҿырԥшы бзиахап ҳәа егьырҭ ашколқәа рзы. Избан акәзар, ҳара анацәагьы, арҵаҩцәагьы иаҳа ҳаилибакаауа ҳҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳаилибакаауа, ҳхеибарҭәаауа ҳаныҟалагьы, ҳапроблемақәа иаҳагьы имаҷхоит. Уи акы. Уи зныкынгьы акәӡам, ицәгьамкәан, ҳаишьагьы цәгьам ҳәа сгәы иаанагоит, ԥхьаҟагьы изцаҳҵо усуп, иацаҳҵап ҳәагьы ҳгәы иаанагоит. Мызкахьы знык ҩынтә ашкол аҿы шәнеины игәашәҭоит, шәрылсны аҵаҩцәа, аурокқәа шәрылатәоит, усоума? Аҵаҩцәа аурокқәа рҿы ҳрылатәоит, дара иаауа, аӡәыр агхома, ирцашьахо, насгьы убыс аамҭақәа иаҳа иаҳҳәап, абри аурокқәа рацәаны ианрымоу, иаҳа иалаҳхит, избан акәзар, аурок абжак аныҟаиҵалак, нас ахәыҷы дхәыҷуп, зегь ахәыҷқәа зегь дааԥсуеит, егьиуеит, убри азыҳәаны, всё-таки уигьы аӡаратә момент иатәуп, иаҳа дацклаԥшып ҳәа ҳгәы иаанаганы, убарҭ асааҭқәа алхны, убысҟан инеиуеит, иахьабалак ирылатәоит, игәаҳҭоит, уаҟа, ишԥашәасҳәари, аӡәгьы ажандарм сахьа иманы днеиӡом, аха ахәыҷқәа убри даҽазныкгьы дара аҭаацәа рҿаԥхьа рҭакԥхықәра ахәыҷқәагьы иазнарҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит, арҵаҩы иҿаԥхьа иҭакԥхықәрагьы, аха иҭаҳцәа рзгьы убри иԥхашьароуп, сҭаҳцәа абас рзызымуп, абааԥсы ҳәа ахәыҷы даҽазныкгьы дазнархәыцуа, убри даара иугәаԥхо усуп ҳәа сгәы иаанагоит уи акы. Ҩбагьы абри 10-тәи ашкол аҿы иахьа инаркны, Лима Арышԥҳа иаԥшьылгеит убыс, аамҭак азыԥшааны, абри аԥсуареи, избан ҳара изаҳҭаху аԥсуара, ҳара ҳанаԥсуаха, ҳаԥсуазар ҳҭахуп, зегьы иаҳҭахуп, ҳпаспортгьы иануп, аха убри аԥсуара ҳпаспорт иануи ҳареи ҳабанӡа изааибаго, ҳабанӡа ҳаизыҟазаашьақәа шԥаҟоу, ҳаԥсуазар, абри ҳаԥсуоуп анаҳәа ҳгәы иаахәоит, аха ҳхымҩаԥгашьаҿы убри ҳабанӡаԥсуаау ҳәа ҳаԥхамшьакәа, анацәа ҳаума, дара арҵаҩцәа роума, дара ахәыҷқәа роума, абас ргәы шьҭнахуа иазԥаагьаны, ҳара ҳаԥсуаауп, избан акәзар, абас еиԥш ҳаҟоуп ҳәа, апозитив ахь рхы ханы, абзиара шҟа иҳархыхо, убри алагьы асааҭқәа азыԥшаан, аамҭа азыԥшаан амҩаԥгара ҳалагеит, ҳаргьы мап ацәаҳкӡом, иахьҳалшо ҳрывагылоит, убригьы сгәы иаанагоит, ибзиоуп, ус бзиоуп, ашкол азгьы, иара ахәыҷы иааӡара ахабалакгьы. Нас, Ада Валик-иԥҳа, шәара ааӡара аус шәнапы алакуп, иахьынӡаздыруа, иаҳҳәап, абас маҷӡак еиласу ахәыҷқәа, убырҭ нас шәышԥарацәажәо, ишԥамҩаԥгәышәҵо, ирашәҳәо, шәышԥарабжьо? Ишԥарадыркыло нас даргьы? Урҭ рҩызцәа хәыҷқәагьы ами зехьынџьара иоуп, абри акомитетқәа ҳәа зыӡбахә рҳәоз уажәы школ цыԥхьаӡа иоуп. Сынтәа даара рҽеидкыланы аусура иалагеит ҳа ҳашкол аҟынгьы. Даара ирҭаххеит абри ашкол бзиа, ашкол ԥшӡа аремонт ҟаҵаны ҳаныҩнала, ҳхәыҷқәагьы хәыҷык ҽакала рхы мҩаԥыргаларц ҳҭаххеит. Аҭаацәа, нас, даара иргәаԥхеит ашкол, убригьы, нас, ихадоуп, ихадоуп ҳәа. Аҭагылазаашьа бзиақәа рымоуп. Аиеи, убри аҟынтә лассы-лассы иаауа иалагеит. Нас ҽакала иахәаԥшуа иалагеит ааӡаратә апроцессгьы. Ари аҩны утәаны иануҳәо, схәыҷы дааӡам, ашкол иахароуп ҳәа, уигьы иашам ҳәа сыԥхьаӡоит, ааӡара ахьалаго аҭаацәа рҟноуп. Ҳара ахәыҷқәа актәи акласс ахь ианааилак, зегьы ҳарыхәаԥшуеит, дасу дшааӡогьы ҳамбо. Убри аҟнытә аҭаацәа ара драаӡароуп, нас ҳара иацаҳҵароуп, нас адәахьгьы дандәылҵуа иибо абзиа шьҭикаар, нас убригьы бзиахозар акәхап. Убри аҟнытә ахәыҷқәагь зегьы еиԥшым, аҩны иҭынчу ашкол аҟны зынӡа ҽакала ихы ааирԥшуазаргьы ауеит. Убри аҟнытә аҭаацәа лассы-лассы ашкол ахь ианааиуа, ирбоит рхәыҷы ашкол аҟны дзеиԥшу, адәахьы дзеиԥшу, убри хәыҷык игәынкыланы, нас даргьы ҽакала рхы мҩаԥыргоит, арҵаҩцәагь ҽакала еилыркаауеит, абри аҭаацәа ишырҳәаз еиԥш, ҽакала ашколгьы иазныҟәоит. Аҭаацәагьы ҳаргьы иаҳҳәо еиқәшәо аусура ҳаналагалак, убысҟан алҵшәақәагь бзиахоит. Арҭ иласу ахәыҷқәа, нас уи зехьынџьара иҟоуп, ирацәаҩны ианеилатәалак, ргәгьы ҿыӷьуеит, аурокгьы хәыҷык иазыҟаҵамкәа ианааилак, нас ирхәыцуеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Убарҭ ахәыҷқәа, нас, иаразнак урацәҳауагьы уалагаргьы уигьы иашам, хазы акласс напхгаҩцәоуп, урҭ рацәажәоит. Урҭ анамыхәалак, нас ҳа ҳахь иааргоит урҭ ахәыҷқәа. Нас еилаҳкаауеит абри причинас иамоу. Изыхҟьо. Анеилаҳкаалак ашьҭахь, ашколқәа рҟны уажәы иҳамоуп аԥсихологцәа, даара иҳацхраауеит, убырҭ адҳаԥхьалоит, урҭ аусқәа мҩаԥыргоит, хазы иҭаацәа ирыԥхьоит, иҭаацәа ирҭаххар, уажәы убыс ауп ишыҟоу, аҭаацәа ирҭаххароуп аԥсихолог аус иурц, аҭаацәа мап аныркуагьы ыҟоуп, мап ркыр, нас аԥсихолог азин имаӡам ахәыҷы аус идулара. Аха аҭаацәагьы ирҭахны, ахәыҷқәагьы ақәшаҳаҭны ианаҟалалак, нас аԥсихологгьы аус иуеит, нас уажәы даара ирацәоуп акружокқәа иаадыртыз ашкол аҟны. Уи аҭаацәа изылшо ахәыҷқәа иныҟәыргоит акружокқәа рахь, аха изылмшогьы дыҟами, аамҭагь змам, ихараны иаауазар, егьуазар, школ цыԥхьаӡа акружокқәа даара ирацәоуп. Раԥхьа ианаадыртыз ус ҳгәы иаанагон, иныҟәалода абасҟак акружокқәа зегьы, аҩныҟа ицароуп, рҽазыҟарҵароуп ҳәа, аха даара ирацәаҩуп ахәыҷқәа иаанкыло, акружокқәа рхы аладырхәуеит, абри иласқәоу убырҭ аспорт ахь иҳархоит, аусура, аҟазара ашкол аҟны цхыраагӡатәыс убрахь иҳархоит, нас уигьы анамыхәалак, нас иҟоуп детская комната милиции ҳәа, уи зынӡа. Иҟалоит, хымԥада. Аиашаҵәҟьаны, абра даҽа ус бзиакгьы сгәы иаанагоит, егьырҭ ашколқәа рҿгьы иҟазаргьы ҟалоит, сара исзымдыруазар. Иаҳҳәап, убыс еиҿкаан иоуԥшым организациақәа ыҟоуп, нас, Аԥсны. Иаҳҳәап, даараӡа ашкол аҿы ацхыраара анрылшогьы ыҟоуп, ааӡара аганахьала иаҳҳәап, абри анаркотикатә маҭәашьарқәеи аҿари, иара ауаҩы дахькылнаго, ҳара урҭ зегьы ҳхәыҷқәа роуп. Аха шәымбои, нас, дара изҭагылоу рышықәс аҿы урҭ ахәыҷқәа рымҩахҟьара имариоуп. Насгьы ибзиаӡам иара ажәа исҳәо, аха модак аҳасабала иҟаланы иҟоуп азыҳәан, убри иазкны 10-тәи ашкол аҿы имҩаԥган, уи шәеимаданы шәара, уи шәара аҵара аусбарҭа дара рнапхгарала, дара азхәыцны, убри даара иус бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, изныкымкәагьы иҵегьы имҩаԥгалазар, убри ахәыҷқәа убранӡа ргәаҵанӡа инеины ирыдыркылеит. Избанзар, нас уи аҩыза арыцҳара иахьа ирацәоуп аԥсуа ҭаацәарақәа рҿы иахьыҟоу. Ахәыҷқәа знык акәӡам, даара ргәаҵанӡа инаганы иазхәыцуа, убас нас зегьы иалахәыз аҩнқәа рҿы иахьнеиз зегьы аҭаҳцәрақәа рҿы хәыҷы ирҳәеит, убри абри дара ирцәыӡыр имҩаԥгалатәуп, насгьы абри ауаҩы иҭынха дицәыӡыр ҳәа дымшәои, кьыхьыр ҳәа дымшәои, убри изакәы трагедиа дуӡӡаны ахәыҷқәа хәаԥшуа абас иазнархәыцуа иҟалеит, убри даара иус дууп, Аллаҳ шәнаигӡаат, Анцәа шәнаигӡаат, аиашазы, анацәа згәы иамыхәоз дыҟоуп ҳәа сыҟам. Ажәакала, аҭаацәеи арҵаҩцәеи еимадоуп, алҵшәа бзиақәагьы ыҟоуп, нас, излашәҳәо ала. Ара шәрылацәажәон акружокқәа ҳәа ашколқәа рҿы иаарту, нас урҭ акружокқәа аханатәгьы зегьы ашкол аҿы аҵара зҵоз иаҳгәалашәоит, есымшагьы иҟан, хымԥада. Аха иҟоуп, нас, иҿыцны иалагалақәоугьы изахьынӡаздыруа, иаҳҳәап, аспорт иадҳәалоу уи, амузыка иадҳәалоума. Людмила Родион-иԥҳа, иазгәашәҭарц сҭахын шәрылацәажәарц абарҭ акружокқәа ртәы, нас убри избан хықәкыс ирымоу, иаҳҳәап, убыс еиԥш акружокқәа ашкол аҿы раԥҵара? Сынтәа ақалақь ахада ибзоурала ақалақь школқәа зегьы рҟны хыԥхьаӡара рацәала 90 кружок инареиҳаны ақалақь школқәа ирыҭоуп. Уи ахарџь имаҷымкәан иацуп. Аха хықәкы хадас иамоу, ахәыҷы амш актәи азбжазы аҵатәхәқәа рҿы дыҟоуп, аурокқәа рыҟны маҭәарқәа иҵоит, аха амш аҩбатәи азбжазын ихы дақәиҭуп. иҭаацәа аус руеит. Иара данкыдыԥшыла-аакыдыԥшыло дахьнанаго узымдыруа аасҭа, ахәыҷы ашкол аҿы иара аҵара ахьиҵо, ашкол аҿы амаҭәартәқәа, нас аспорт иазку, егьи анапҟазара иазку, ашәаҳәара акәашара иазку, амузыкатә инструментқәа раҟаҵара иазку, абри амҿлых аус адулара зҳәаз еиԥш, иеиуеиԥшым акружокқәа, мамзаргьы ахеидкылақәа аԥҵан ашколқәа зегьы рҟны. Абыржәы, егьи иҳаҩсыз амчыбжь азы ақалақь ахада ихаҭаҵәҟьа данаҳацны ашколқәа зегьы ҳрылсит, абарҭ ахеидкылақәа аус шыруа агәаҭаразы. Ашахмат азыҳәан акружокқәа иаԥаҳҵаз даараӡа ибзианы ирыдыркылт аҭаацәагьы, ахәыҷқәагьы, егьырҭ амаҭәартә хеидкылақәагьы убраҟагьы аус бзиаӡаны ируеит, деигәырӷьаны аԥсышәала абас ахәыҷқәа рхәыцра зырҿио арҵаҩцәа аҳамҭа рыҭатәуп, иалкаатәуп ҳәа ажәалагала ҟаиҵеит, убригьы ҳазхәыцуеит. Еиҳарак абри абас еиԥш иҟоу акружокқәа, мамзаргьы ахеидкылақәа ахьыҟоу ахәыҷтәы рҿиаратә центр аҿоуп, еиҿкаауп русура, убригьы ашықәс алагамҭазы, ҵарашықәсоуп сызҿу, миллионк инацны аԥара азоужьын, ирҭахыз амаругақәа зегьы аархәеит, уажәы ахәыҷқәа ргәы каршәны аус руеит, рҭаацәагьы ирдыруеит рхәыҷқәа ахьыҟоу. Аҵара ззымҵогьы џьара акы илҵп, акы дхьанарԥшып, инапы ак ҟанаҵо, иҩны дрыхәо убыс дҟалап ҳәа, абри хықәкы хадас иҟаҵаноуп убырҭ абриаҟара ахарџь зрықәырӡоу. Аха ариаҟара ирацәангьы аҳәынҭқарра иалымшозаргьы ауеит, ари експериментк аҳасабалоуп ишалаҳгалаз. Уажәшьҭа зегьы русурақәа гәаҭаны, рацәак аус зымуз ахеидкылақәа уи аанаҳкылоит. Ибзианы зхы аазырԥшыз наҟ-наҟгьы иацҵаны аус руа абас рҿиаратәла ҳазнеиуа ҳалагоит. Еилкаауп. Даҽа проблемакгьы ыҟоуп ҳаамҭазы ашкол иадҳәалоу, уи нас ашкол аҿы аҵарадырра иоуеит ахәыҷы, зегь раԥхьаӡагьы иргыланы, аха зны-зынла ус иҳаҳалоит, ахәыҷы маҷк деихьӡом, хазы дазыҟаҵатәуп ҳәа, убасҟан аҭаацәа нас иахьынӡарылшо, уи сыздырам, уажәы имоданы иҟалама, ус ҿырԥштә бзиоума, иара макьана нас иҭҵаама, еилкаама, аха ахәыҷқәа хазы изыҟарҵоит ахә шәаны. Анаҩс, ахәыҷы ииашаҵәҟьаны иҩызцәа дрыхьӡоит, иаҳа еиӷьнагьы ихәшьарақәа ирыцлоит, зҳәаз еиԥш. Шәгәы ишԥаанаго, уи ашкол аума изхароу? Иагу иаҳҳәап ҳашкол, мамзаргьы аклассқәа рҿы иаадыруеит ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Уи иахҟьоума? Шәгәаанагара еилыскаарц сҭахуп, абри аганахьала зегьы аҭак ҟашәҵарц шәылшоит. Шәа шәыла ҳалагап. Аҵарааӡаратә процесс аиҿкаашьа ҳахәаԥшуазар, ҳашколқәа рҟны иаҳҳәар ҳалшоит, иҟоуп аҵаҩцәа аҵара изымариоу, изыцааиуа иаҳа. Иҟоуп ахәыҷқәа изцәыцәгьоу аҵара. Даҽа хәыҷқәак ыҟоуп, урҭ иаҳа џьабаала убыс иргоит иаҳа аҵара. Ҽа гәыԥк, убыс сара сгәаанагароуп исҳәо, иҟоуп аҵара иацәхьаҵуа ахәыҷқәа. Аҭаацәа рҟны шьоукы аконтроль змам, иаҳа аҭаацәа иқәымшәақәа ахьыҟоу, нас урҭ рхәыҷқәа иаҳа иԥсышоуп аҵараҟныгьы, аҭаацәа рҟынгьы, нас ирбо иаҳа маҷуп. Абарҭ еиԥш иҟоу, иҟоуп нас аҭаацәа даараӡа аҵара иашьҭоу, рхәыҷқәа ирышьҭоу, акрылҵындаз, иуаахандаз ҳәа иҟоу арҵаҩцәеи дареи рнапы еидкыланы аус зуа. Сара сгәаанагарала, ари азҵаара аҭак аҟаҵара азыҳәан амзызқәа даараӡа ирацәоуп. Иаразнак унадыххылан иумҳәо ус ҭакла. Аха аҭаацәа иахьа аамҭа змамгьы даараӡа ирацәоуп, аусураҟны аусура иахнагоит, убыс ргәы иаанагоит дара абри арепетиторство ҳәа изышьҭоу убырҭ ирырҭар иаҳа алҵшәа иоуеит ихәыҷы ҳәа. Ҽакала иаҳҳәозар, шәара ишышәҳәаз еиԥш, иҟоуп ашколқәа хыԥхьаӡарала даара иахьырацәоу. Урҭ ирацәам, аха иара ыҟоуп иахьазын. Ас еиԥш иҟоуп 10-тәи аԥсуа школ, аҩбатәи ашкол ҩ-сменакны аус руеит. Аԥшьбатәи ашкол, ҩ-школк еидҵаны иҟоуп арҭ ашколқәа. Ашьыжь иҩналаз арҵаҩы иахьа асааҭ 9 рзы, 7 рзы аҩбатәи асмена анҵәалак аҩныҟа дцоит. Аклассқәа рҟны, ахәбатәи акласс инаркны аабатәи аклассқәа рҟынӡа, арҭ аклассқәа рҟны даараӡа рхыԥхьаӡарала ирацәоуп аҵаҩцәа итәоу, 20-ҩык рҟынӡа итәоуп. Актәи акласс аҟны 40-ҩык ахьыҟоугьы ыҟоуп. Дарбан рҵаҩы иахьа егьа дыбзиазаргьы, егьа рҵаҩы нагак иакәзаргьы, иахьа дарбан рҵаҩы 20 минуҭ рыла актәи акласс аҟны иҟоу абри зегьы иара ишихәҭоу аамҭа иҭаны, ари алшараӡа имаӡам. Убригьы иахаразаргьы ҟалап. Ара амзызқәа даараӡа ирацәоуп. Хымԥада, аҵаҩы иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы идыруазароуп ишиазҵаауа. 20-ҩык ахьтәоу иахьа имазҵаар ҟалоит, уаҵәгьы имазҵаар ҟалоит. Уигьы иара ахаҭа арҵаҩы иаҳа, аҵаҩы иаҳа нас иаҳа иарԥсыҽуеит иара идыррақәа. Идыррақәа. Иацшәҵар ҟалоит. Ахәыҷқәа ашколқәа рҿы, иалкаау ашколқәа рҿы рырацәара зыхҟьо ҳәа сгәы иаанаго, ҳаргьы ҳазхәыцуеит уи, ҳаргьы ҳарҭынчӡом. Ақалақь аҿы иҟоу егьырҭ ашколқәа анапы рыдкылатәуп. Убырҭгьы иахәҭоу аремонт усурақәа мҩаԥганы, илашаӡа ртәарҭа, ргыларҭа, рыкрыфарҭа, аспорт аҿы рҽахьазыҟарҵо аспортзалқәа, зҳәаз еиԥш, сасык дааиргьы дахьнарго, џьара хәылԥазқәак ахьеиҿыркаауа аҭыԥқәа алкааны ирымазҭгьы, ахәыҷқәа еиҳа еихнашон, дара рынхарҭа ҭыԥ иахьазааигәоу ашкол бзиа ҟалар, ҳәарада, уи давганы ҽа школк ахь дааигаӡом, ан лоума, аб иоума. Егьыс, абри арепетиторство ҳәа шәызҿу, ҳәарада, ари хәыҷык имодахазар ҟалап, аҭаацәара, иқәыԥшу аҭаацәарақәа, анацәа, абацәа зҳәаз еиԥш, рхәыҷқәа аурокқәа ианрылгалак, уа ашкол аҿы иаанрыжьуеит. Амш инеиҵыху агәыԥ аҿы. Убри ианалгалак аамышьҭахь, еиҭах ҷыдала арҵаҩы лахь ахәыҷы дыргоит. Уантәи акәашароума, ашәаҳәароума, ҽаџьара дыргоит. Ахәыҷы дырхысхысуа, ианаамҭоу ишахәҭоу акриҿамҵаӡакәа, абас дрыман игәароуп, арахь ирзеилкааӡом, ахәыҷы иқәра иаҵанамкуа ақәыӷәӷәара аниоулак игәабзиара рԥсыҽуеит, дычмазаҩхоит, ихшыҩгьы аус азуӡом. Ианаамҭоугьы аҵара иҵароуп, ианаамҭоу акрифароуп, ианаамҭоу иԥсы ишьароуп, дыхәмарроуп зҳәаз еиԥш, насгьы зегь раасҭа ҳхәыҷқәа ирыгу, актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа иҟоу ҳара нас имҩаԥаҳгоит атестқәа, уажәы имодашәа иҟоуп уи, аха нас ахәыҷқәа ирҭаху, ирыгу, ирыбзоу, рыжәлақәа рыхьӡқәа нымҵаӡакәа, абри еизганы ҳаԥхьо ҳҿы анынаҳхалак, зегьы ирыгу аҭаацәеи дареи реицәажәара, ан ахәыҷы дидтәаланы, лгәыблыра зегьы иҭаны, иурокқәа ахьыҟаиҵо дицхрааны, рҩыџьагьы еицхырааны, абас аус анеидырулалак, ахәыҷгьы иаҳа игәалаҟазаарагьы шьҭыҵуеит, ҽакала игәабзиарагьы ҟалоит. Иара агәра игоит иангьы аҵара шлымоу, аҵара шаҭаху, дицхраар шлылшо. Абарҭқәа зегьы ахәыҷы иааӡара иацхраауеит. Абри иазхәыцӡом анацәа, аҿарацәа, даараӡа срыҳәоит сара, иаҳа рхәыҷқәа дара рхала рнапаҿы иааганы, даҽаӡәы игәра ганы рхәыҷы убри инапы данырҵар аасҭа рхала идтәалар, убри иара изын иаҳа ишеиӷьу еилыркаар сҭахуп. Иҟоуп арепетиторцәа рыдагьы ауниверситетқәа ирҭалаз, сынтәа иалгаз ҳхәыҷқәа. Сара директорс аус зуан актәи ашкол аҿы, иахьа Санкт-Петербургтәи ауниверситет аҿы аҵара рҵоит. Арепетиторра иршәу аԥара акәым, даара имаџьанан. Ну, уи еилкаауп, иашан, ахәыҷқәа, нас, иаҳа изцааиуагьы зхала, аиеи. Аха ҳара уажәы, иаҳҳәап, 10-тәи ашкол апрофильтә классқәа аԥаҳҵеит. Убри аҟара аҭаацәа ҳрыҳәеит, хаҭала, акласс напхгаҩцәа, ашкол аиҳабыра, афизика-математикатә класс ааҳартит. Техникала еиқәшәоуп. Зегь рыла арҵаҩцәа иреиӷьыз рыдаҳгалеит. Аха быжьҩык ахәыҷқәа рыда убра идмыртәаӡеит. Рҩызцәагьы акласс аҿы иҟоуп. Уи иҭахӡам, ани иҭахӡам ҳәа абас аҽызгақәа ҟаҵаны инармышьҭӡеит, инарымгаӡеит. Ахимиа-биологиатә хырхарҭаҿы уа еиҳа еиҳауп, сгәы иаанагоит уи аклассгьы ақәҿиарақәа иоуп ҳәа. Уа ибзианы аҵара зҵо, уа ибзианы зҽазыҟазҵо арепетиторгьы диҭахымхар ҟалоит. Иашоуп, уи аилибакаара аҭахуп аҭаацәеи арҵаҩцәеи рыла. Убри апрофильтә классқәа ҳара аҩаӡара аҭаны иҳамаӡам иахьа Аԥсны ҳашколқәа рҟны. Ҳара иҳамоу азеиԥш бжьаратә школқәа ауп, хәымштәи ашкол ҳәа изышьҭоу, пятидневка ҳәа изышьҭоу. Ҳара зегь нас ашкол иалгаз ҳауп, ҳара ҳаналгоз фымштәи ашкол акәын иҳамаз. Шестидневка абалас аԥшагьы алаҵаны аҵара ҳҵон. Хәынтәи ашкол, хәымштәи ашкол иҭагӡаны, азеиԥш бжьаратә школ иахьа инарҵауланы, маҭәарцыԥхьаӡа имч ақәхаӡом. Амч ақәхаӡом иара ашкол. Ҳара иахьа иаҳҭаху абри апрофильтә классқәа, апрофильтә школқәа, убырҭ роуп ҳара иаарту иахьа аҩаӡара аҭаны. Убри аҭахуп ҳәа ишәыԥхьаӡоу? Убри иаҭахуп, хымԥада, аха убригьы ҳара абыржәоуп алшарақәа ианҳауаз, иаҳа нас абарҭ ашықәсқәа рыбжьара Аҟәа иаадыртуа иалагеит, егьит, аха макьаназын, шәара ишәҳәан еиԥш, асистема ама аҟаӡами, иара убас системала иҟаӡам. Аха убригьы аҭаацәа еилыркаап ҳәа сгәы иаанагоит, убри апрофильтә класс далҭар иаҳа еиӷьуп, убра иаҳа илҵшәақәа иоуеит, адыррақәа иаҳа иоуеит, избанзар уи акласс аҟны итәоуп 10-ҩык, 12-ҩык роуп итәаша, убри арҵаҩгьы дазыҟаҵаны иаҳа днеиуеит, иара убри арепетитор иахь днашьҭы. Арепетиторгьы убри дырҵаҩуп. Убригьы дырҵаҩуп. Уигьы баша-маша ус арҵаҩык дылгаӡом, адырра змоу иоуп илго. Нас убри маҭәарк мацара дазыҟалҵоит, иахьеи уахеи аҵаҩы, хымԥада, идыррақәа иаҳа иазҳауеит. Акрацышәҵарц шәҭахызар, нас егьи азҵаарахь сиасуеит. Рацәак иацҵогьы ыҟаӡам, ара ибзиаӡаны зегь ҳәоуп, ииашаҵәҟьаны, ҳаргьы нас ҳашькылымԥшуеи, ииашаҵәҟьаны ахәыҷқәа рацәоуп акы. Убри азҵаара аӡбара шымариам здыруеит, аха зегь акоуп, ирацәаҵәҟьоуп. Арҵаҩы дахьӡаӡом. Аиеи. Арҵаҩы абра ишәҳәан еиԥш, зегьы егьарыла, даҳаракызаргьы егьарыла, дазыҟаҵазаргьы, просто арҵаҩы усҟак илшаӡом, усҟак ахәыҷқәа дрыхьӡаны, лара иахьынӡалҭаху, лара иахьынӡалылшо егьрыҭаны агьрымхра. Уи акы, ҩбагьы апрофильный убри аклассқәа ииашаҵәҟьаны, ииашоуп, макьана даже психологически ҩнуҵҟала ҳхәыҷқәа зыҟаҵаӡом. Ицны имнеиуа сара 10-тәи ашкол ала издыруеит, абри аашықәса сызцыз ахәыҷқәа ныжьны, убри как предательство, абри ахәыҷқәа иҩызцәа зегьы даҽакала дырызныҟәозшәа, дара ииашаҵәҟьаны, анацәа абацәа инаҳхароугьы ыҟазар ҟалап, аха дара еиҳарак ахәыҷқәа убри хьымӡӷ ыршьуеит дара. Убри ауп рхәыҷқәа ныжьны, уигьы ыҟоуп. Уи просто зегь, уи зегь ахҟьаӡом, аха аиеи, убри иаршьцыларатәуп, уи ицоит иара. Амала профильный ҟаҵатәуп, избан акәзар, нас даҽакгьы ахԥатәи исҳәар исҭахыз, апрограмма. Ашкол апрограмма зегь рыла ибзиоуп, аха абри Урыстәылаҟа ҳамышьҭуеи ахәыҷқәа, убраҟа ижәдыруеит, нас, ЕГЭ рызҵаашьақәагьы, уажәы ара ҳа ҳарҵаҩцәагьы иалагеит, абра Родион-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, иалагеит. Аха убри ауп еиҳаракгьы, убригьы ыҟоуп. Абри апрофильный аныҟалалакгьы, убри атестирование иҟарҵо, убри ала ани акласс зегьы рҿы уи дахьӡаӡом, егьа илҭаххаргьы. Убри ҟалар, иаҳа арҵаҩы лзгьы иманшәалахоит, профильный ҟалар, ахәыҷқәа рзгьы, аиеи, хырхарҭала иҟалар, нас лара илҭаху зегьы егьрылҭоит, егьрымылхоит, ларгьы лаҳракырагьы убо иҟалоит. Иашоуп. Дара амаҭәаргьы инарҵаулан ирҵоит, иаҳа рдыррақәагьы азларҳауеит. Ҳаргьы ҳаҩ ҳлышьҭалоит, уа дазааиуеит. Ушьҭа аҭаларатәы анышәҳәа, даҽа зҵааракгьы сымоуп, абри абжьаратә ҵареиурҭа иалго, иреиҳау аҵареиурҭақәа ирҭало, ирҭало иҳархыԥхьаӡара еиҳаума, иаҳҳәап, изымҭало раасҭа? Абри астатистика маҷк ишәымоума, иаҳҳәап, аиҳараҩык, аиҳараҩык иреиҳау аҵареиурҭақәа ирҭалоит. Егьырҭ нас арра ицо цоит, аӡәык-ҩыџьак роуп инхо акәымзар, аиҳарак аҵара дуқәа ирҭалоит. Ҳара абра еиҭа иҳагу, ажәбатәи акласс ианалгалак аамышьҭахь, хырхарҭа рацәала ахәыҷқәа аҵара ахьырҵаша, ибжьаратәу, уаанӡа иҟаз аҵараиурҭақәа абарчақәа ргылатәуп, убырҭ маҭәахәыла еиқәыршәатәуп, нап рыдкылатәуп. Нас иаҳа ашколгьы иазымариахоит, уахь ԥыҭҩык анцалак, 10-тәи, 11-тәи класс аҿы инхо, убырҭ ракәхоит иреиҳау аҵара иҭалаша аҵаҩцәа. Аус зыдулатәу даараӡа ирацәоуп, ажәакала. Даара ирацәоуп. Ҳдырраҭара ҳаркәшоит, аҵыхәтәан даҽа зҵааракгьы сымоуп. Абарҭ амшқәа рзы жәабжь ҿыцны иаарылаҩит, сынтәа 10-тәи акласс хзыркәшо ахәбатәи аԥышәара рзацлоит ҳәа. Уаанӡа ԥшьԥышәарак рҭиуазҭгьы, сынтәа даҽакгьы. Избан, абри иаалырҟьаны иҟалаз усума, мамзаргьы уи уахь анеира шәаҿижьҭеи акыр ҵуазу? Иашоуп ишышәҳәаз еиԥш, нас уажәы мызкы-ҩымз роуп инхо, ахыркәшарахь инеит аҵарашықәс, ҳаԥхьа иаҳзыԥшуп даараӡа агәы хыҭ-хыҭра зцу, аҭакԥхықәра зцу амшқәа, аԥышәарақәа рымшқәа. Ишыжәдыруа еиԥш, нас, аиагарҭатә классқәа рҟны хышықәса ҵуеит шьҭа аԥшьбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа, аиагарҭатә классқәа рҟны, аԥсуа школқәа рҟны маҭәарҵас аԥышәара рымоуп ахатәы бызшәеи алитературеи рзы. Аурыс школқәа рҟны шықәсыкоуп иалагалоижьҭеи аԥсуа бызшәа рҭиуеит. Ари сара зыӡбахә сҳәо аиагарҭатә классқәа рҟны. Аушьҭымҭацәа рыкласс аҟны сынтәа иҿыцны иалагалоуп 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҟны Аԥсны аҭоурых. Ари ас иаарласны ирмарианы иҟалаз усӡам. 2007 шықәса рзын ари азҵаара наган аҵараминистрра аколлегиахь. Аҭамаз 17 шықәса. 17 шықәса рыҟны инаган аҵараминистрра ари азҵаара аколлегиахь. Аколлегиа иаӡбеит 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҟны маҭәарҵас ирҭирц Аԥсны аҭоурых ҳәа. Убри ақәҵара инақәыршәаны, аҵараминистр адҵаԥҟа иҟаиҵеит 10-тәи акласси 11-тәи аклассқәа рҟны ирылагалазарц Аԥсны аҭоурых ҳәа. Иааиуа ашықәс 2018 рзы инаркны иалагалазарц абри амаҭәар. Шықәсык аахыс абри ҳара аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Аексперттә комиссиа еиҿкаауп, уа аексперттә комиссиа аҟны иалахәын ҳара ҳарҵаҩцәа нагақәа, аҭоурых зҭиуа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа ҳаиланы еиқәыршәан аԥышәаратә билеҭқәа. Актәи азбжа аҵара анҵәаанӡа ирылагалан арҭ абилеҭқәа. Убри аахыс аҽазыҟаҵара иаҿуп ахәыҷқәа 10-тәи акласс аҟны ирҭиуа, 11-тәи акласс аҟны ирҭиуа. Абас еиԥш ари азҵаара ҳара, ари азҵаара ықәгылоуп 2017 шықәса раахыс. Ахәбатәи аԥышәарагьы ыҟоуп рҳәеит. Ааи, иашоуп, да, ԥшьԥышәарак ыҟан. Ааи, ԥшьба ыҟан. Ԥшьԥышәара ыҟан, есымша 10-тәи аклассқәа рҟны, нас акы ианацла ԥышәарак, иҟалеит хәԥышәарак. Аурыс школқәа рҟны зегьы убыс ишьақәырӷәӷәоуп аԥышәарақәа. Аԥсуа школқәа рҟны ахәбатәи аԥышәара ахәыҷқәа рхатә гәаԥхарала иалырхуеит амаҭәар. Нас иалырхыр ҟалоит арҵаратә план иану маҭәарс иҟоу. Класск аҟны ҩ-маҭәаркгьы алырхыр ҟалоит, иалырхыр гәыԥк маҭәарк алырхыр ҟалоит, егьи гәыԥ маҭәар. Хә-маҭәарк, нас акы ианага, маҭәарк анацла, хә-маҭәарк ауп иҟалаз 10-тәи акласс аҟны. Абас еиԥш алагала ҟаҵоуп сынтәа иҿыцны аԥышәарақәа ран. Анаҩсан иацысҵар исҭаху. Ҳара иҳамоуп заатәи аԥышәарақәа. Заатәи аԥышәарақәа ҳәа изышьҭоу абри аспартакиада иалахәу ашкол хәыҷқәа рзын ауп. Нас иара аԥышәарақәа, иҟаларан иҟоу аԥышәарақәа роуп. Иҵегь иацтәатәу ара, аԥышәара иацәхьаҵуа ҳәа иҟоу аӡәгьы дыҟамзароуп. Зегьы ирҭироуп аԥышәара. Иҟами нас ахәыҷқәа даараӡа гәамбзиарала имаҷу, иаҳа иуашәыроу, еиԥшым нас зегьы. Исҳәарц исҭаху, убырҭгьы рҭироуп аԥышәара. Аха урҭ иҷыдоу аҭагылазаашьа роуеит, абри щадящий режим ҳәа изышьҭоу ала, абас еиԥш ирҭироуп абри аԥышәара. Иацҵатәу ара ирдыруар сҭахуп аҭаацәагьы, абри аттестат анроуа ҳаушьҭымҭацәа, убра агәлаҵа ыҟоуп, агәлаҵаҟны иануп аԥышәарақәа рыхәшьара ҳәа. Убра абас аҵәаӷәақәа хьшьызар, ахәшьа рықәмыргылаӡакәа, ас еиԥш иҟоу аттестат ари азхаҵара иоуӡом, он недействительный будет ҳәа изышьҭоуп ишыҟоу, убра ахәшьара ыҟазароуп. Иҟаӡам ус еиԥш аҭагылазаашьа, аԥышәара ахәыҷы имҭикәа класск аҟынтәи даҽа класск ахь диасуа. Ааи, сара агәра дсыргар сҭахуп аҭаацәеи дара арҵаҩцәеи, аԥышәарақәа шымҩаԥысуа, иара ашкол хәыҷқәа реихшьаалатә аттестациа ашәҟәы ишаҳәо инамаданы абас аҭагылазаашьа раҳҭап ҳәа. Ахәбатәи аԥышәара ахьыҟарҵаз иалацәажәоит ирацәаны ақалақь аҿы, сара изласаҳауала, иадгылоу ыҟоуп, иадымгылоу, иаҿагылоу рацәаҩны иҟоуп. Аха 11-тәи акласс аҟаны ихымԥадатәиу аԥышәаран иҟан Аԥсны аҭоурых. Апрограмма зегьы ахәбатәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа ашьҭкаара уадаҩуп. Иаҳҳәап, 10-тәи акласс аҿы сынтәа дара уаанӡа ирҵахьоу рҭир, 10-тәи аҿы ирҵаз рҭир, 11-тәи аҿы ианнеилак иаҳа рдырра иаҳа еиҳахоит, иаҳа ирзымариахоит. Убри аҟынтәи ара қәыӷәӷәара рацәак ыҟоуп ҳәа сара сгәы иаанагаӡом. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иахьа ҳдырраҭарахь имҩахыҵыз асасцәа. Аиашазы, аҵарадырра иадҳәаланы узлацәажәаша даараӡа ирацәоуп. Ари дырраҭарак иҭаҳагӡаӡом, анаҩс агәҭыха егьырҭ адырраҭарақәа иааиуа рҿы ҳалацәажәоит ахатәы бызшәа аҭагылазаашьа уҳәа убас егьырҭ ахырхарҭақәагьы. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳдырраҭарахь ҳаркәшоит, ишәгәаласыршәоит, ҳара ҳалацәажәон аҵарадырра атема. Иааиуа ахашаҽны адырраҭара мҩаԥылгоит сколлега Асҭанда Қьецԥҳа. Абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.